Opera 1991. Mozart er Dwardes, gwir tywysog Cymru a buddiodde yn nwylo bastardd, ap cig, y prifathro pryfoclyd a'i nadredd anwes. Tair putain o'r enw Eirgain. Hwgl Crawic, dos mas i y pafin. Cantre gwael gwaelod y gorllewin, y fi yw'r brenin. Ionto ap tonto, io yma, yn feunyddiol, mae'n croeshoelio 3, 3, 3, tair athrawes cyn brecwast a gwenu trwy'r dydd. Hwgl Crawic, ie, yeah, yma. Tair menyw ar y bwydlen. Crwchan! Crwchan! Crwchan. Aduboa, Hieron, Dromaeon, Pneumati, Choriuse, Philon, Muriois, Telesan, Leon, Epitacalabion. Mewn eiliad, 3 cacwn crwn, 3 milgi pengrwn, 3 dewin ciaidd, 3 putain pabydd, putain pabydd pabaidd. Daeth 3 putain o'r enw Eirgain. Daeth 3 putain o'r enw Hwgl Crawic, Cantri Gwaelod. Dwi'n clywed taran y clychau yn Aberdaron. Clywch, clywch y clychau. Mae par mewn picil. O, ciao. Carol Thatcher yw prif weinidog. 3 cacwn crwn. Carol Thatcher yw prif weinidog, nid prif gwendid. Mae'n gwasanaethu. Mae ei cheg ar agor, mae ei llygad ar gau. Byw ar mwyn pleser a mwynhau. Y ferch yn y swyddfa. Y ferch yn y swyddfa. Byw ac yn edrych am reswm i fyw. Byw er mwyn pleser, er mwyn rhyw. Yn 1988 gweles i y dyfodol. Pob ffasgydd, sosialydd champagne, yn Cymraes ohoni, gwaed dros y celfi, oh yeah, gwelais llwch. Olion traed brwnt, yn bochau coch. Weles i celwydd, pobl hefyd, ciciais y bwced, pob eiliad hyll. Carol Thatcher yw prif weinidog, nid prif gwendid, mae'n gwasanaethu, sugno fy mhiglyn i ginio. A lladdon ni tonsil y gwyllt, dicto gwellt, a phenodwyd, minsus melltith. Ife oedd y menyn mwyaf, gynt o Dregaron, 9 gwaith o gwmpas y lleuad. A'i wraig, wel oedd hi llawn tafodiaeth a iaith anwys ei mam mynwent. Treuliodd peth amser yn Llanfair a Trallwng, poen pen, bron yn amen, fodca braich. Chi'n gweld, y problem oedd, yn gyntaf, diolch doctor am y tabledi cysgu, ond ti sy angen doctor, cwac. Yr ail broblem oedd, doedd y ffermwyr nerfau ddim eisiau clywed y campwaith gan y prifardd Dic Jones, hyd yn oed yn yr efrydiau allanol. Ianto, Ionto ap Tonto. O Siapan. Gyntaf, fi fel Mike Yarwood, dyma fi. Problem oedd, enillodd y Japs y rhyfel yn Hiroshima a Nagasaki. Rwy'n teimlo mor euog. O, rwy'n teimlo mor euog. O, o, rwy'n teimlo mor euog. Mae y dyddiau drwg ar ben. Telesan. Ei, mae dyddiau drwg ar ben. Pneumati. Yn gweud eto, mae y dyddiau drwg ar ben. Unwaith o'n i arfer dweud, unwaith o'n i yn oreini. Unwaith o'n i arfer mynd, hei, Choriwsa. Unwaith o'n i arfer dadansoddi fy hun. Ond mae dyddiau drwg ar ben. A felly, sa'n mynd i ddweud rhaid i mi berfformio harakiri, plis archdderwydd, gai y cleddyf oherwydd y cleddyf o Arthur. Philion. Murios. Mae'n y llyn. Nos dasgym. Ie, collodd Cymru yn 1536 a 1542, ond nid yn 1997. Aduboa, aduboa. Charles Sharpop. Eiron. Fi oedd Iesu, y boi o Nazireth, Hitler, yn peintio tai iddew tra'n diodde. Mae'n camp! Mae'n campwaith! Urdd camp! Yn Llangrannog, Auschwitz. Dyma rhywbeth o'r nefoedd. Oce, dyma... Os chi'n cau eich llyged a gwrando, fe welwch chi y ffilm. Mae'n sôn am pethau. A gan mai Cymru yw'r nefoedd a fi yw Owain Glyndŵr, gwir tywysog Cymru, rwy'n rhoi'r hawl i chi i'w dapio a'i werthu i'ch ffrindiau am heroin. Ie, wel, rwy'n hoffi ti yn ôl bob sŵn. Beth am rannu rifau ffôn, ysgrifenna dyn di ar gefn fy llaw. Cod STDV yw dim 2 3 9. Rwy am rannu dy gorff o dy ben i dy draed, gamblo gyda AIDS. A rhannu dy waed. Rhanna fy ngwaed. Rhanna fy ngwaed. Roedd fy mara beunyddiol yn coginio mewn sang. Wel, ni ond yn byw unwaith. Rwy am fynd mas gyda bang. Gyda bang. Oce, Angel. Rwy'n hoffi ti nôl bob sôn. Beth am rannu rifau ffôn? Sgrifenna di ar gefn fy llaw. Cod SDTV yw dim 239. Rwy am rannu dy gorff o dy ben i dy draed, gamblo gyda AIDS, a rannu dy waed, rhanna fy ngwaed. Please dweud rhaid, paid dweud paid, rhanna fy ngwaed. Rhanna fy ngwaed, cyn bo hir byddwn ni yn rhan o'r llaid. Felly, paid dweud paid. Paid gweud paid. Mae'r yn mynd, mae'r yn